Vayan conmigo al libro de Primero de Crónicas, versículo 15, versículo 14. Ga naar 1 Kronieken 15, 15 vers 13 and 15. Gloria a Dios. Cuando lo tenga, póngase sobre sus pies. Als we het Lo hebben, vamos a ga leer. opstaan, zodat we het kunnen lezen. Alabado sea Cristo. Dios es bueno. God is goed. Aleluya. Lo tenemos primero de Crónicas 15, 14. 14 y 15 dice: la palabra se lee en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Así los sacerdotes y los levitas se santificaron para traer el arca del Señor Dios de Israel. Y los hijos de los levitas trajeron el arca de Dios puesto sobre sus hombros. Diga conmigo: sobre sus hombros, en las varas, como lo había mandado Moisés, conforme a la palabra del Señor. 1 Kronieken 15 vers 14 en 15 zegt: Zo ontwierpen de priesters en de levieten zich aan de reinigingsceremoniën als voorbereiding op het terugbrengen van de ark van de Heere, de God van Israël. Daarna namen de levieten de ark met behulp van de draagstokken op hun schouders, precies zoals Mozes het in het opdracht van de Heere had voorgeschreven. Gracias, Señor. Pueden sentarse. U kunt plaats Aleluya. nemen. Yo quiero ministrar bajo el tema Ik en wil esta hermosa preken tarde. onder het onderwerp deze middag. Dios quiere que lo cargues. Dios quiere que lo cargues sobre tus hombros. God wil dat je het op je schouders draagt. Amén. Muchos de nosotros hemos leído la historia Heel veel van ons hebben het verhaal gelezen donde el pueblo de Dios estaba cargando el arca. waar het volk van God de ark droegen. Y conocemos la historia que Usa fue a ayudar con el arca. Y Usa murió. Ahora, Usa ¿por stierf. qué Usa murió? Waarom stierf Usa? Usa murió porque David cargó el arca de una forma que Dios no lo mandó. Usa die overleed omdat David het ark droeg op een manier wat God hem dat niet had verteld. Y muchas veces vemos que Usa murió y decimos: ¿por qué Dios mató a Usa? En heel vaak zien wij dat Usa overleed, maar dan vragen we af waarom had God Usa laten Y hoy overlijden. en esta tarde le vengo a decir En van deze middag wil ik je vertellen por qué Usa murió. waarom Usa overleed. Usa no murió porque estaba en pecado. Usa die overleed Métele niet candela, omdat hij... que vengo prendido. Usa no murió porque Usa estaba en pecado. Usa overleed niet omdat hij, omdat hij zich zondigt. Usa murió Usa overleed porque no habían cargado el arca de Dios omdat hij de ark van de Heer niet droeg como Dios había mandado. zoals God hem had gestuurd om het te dragen. Muchas veces en nuestra vida estamos viviendo situaciones. Heel vaak in onze leven zijn we aan het leven in situaties. No es porque estamos en pecado. Niet omdat we niet zondigen. Es porque no hacemos las cosas como Dios quiere que lo hagamos. Het is omdat we niet doen wat God heeft gezegd zoals hij het heeft gezegd. Ahora, para entender el mensaje de hoy, En om het woord van vandaag te begrijpen, debemos ir al principio. moeten we terug naar het begin. Debemos entender cómo Dios empezó todo. We moeten begrijpen hoe God alles begon. Vaya conmigo a Éxodo 25 del 1 al 9. Ga met mij naar Exodus 25 vers 9. Alabado sea Cristo. Éxodo 25 del 1 hasta el 9. Exodus 25 vanaf 1 tot en met 9. Gloria a Dios. Vamos a leer un poco, mucho hoy, Gaan para que vandaag usted heel veel entienda el lezen, mensaje de hoy perfectamente. zodat we het woord van vandaag perfect kunnen begrijpen. ¿Trajeron su espada aquí hoy? Heb je zwaard mee vandaag? Aleluya. Dice así, versículo 1 en adelante. Jehová habló a Moisés diciendo: di a los hijos de Israel que tomen para mí ofrenda de todo varón que la diere de su voluntad, de corazón, tomaréis mi ofrenda. ¿Quién dijo? Dios. Versículo 3 dice: esta es la ofrenda que tomaréis de ello,
oro, plata, cobre, azul, púrpura, carmesí, lino fino, pelo de cabras, pieles de carneros, teñidos de rojo, pieles de tejones, madera de acacia, aceite para el alumbrado, especias para el aceite de la unción y para el incienso aromático, piedras de onice y piedras en engaste para el efod y para el pectoral. Y harán un santuario para mí. ¿Quién está hablando? Dios está hablando. God is aan het praten. Harán un santuario para mí y habitaré en medio de ellos, conforme a todo lo que yo te mostraré. El diseño del tabernáculo y el diseño de todos sus utensilios, así lo haréis. Dios God no hace nada a lo loco. doet niks zomaar. Todo lo que Dios hace, Alles wat God doet, Dios nos da precisamente God geeft ons precies cómo debemos hacerlo. hoe we het moeten doen. Estamos aquí. Zijn we hier? Dios le habla a Moisés God sprak tot Mozes. y le dice a Moisés: En hij heeft tegen Mozes gezegd: yo quiero que tú le digas a mi pueblo ik wil dat je tegen mijn volk zegt que me traigan ofrendas, dat ze me offers moeten geven. pero sus ofrendas Maar hun offers, tienen que ser voluntarios. maar de offers moet vrijwillig komen. Si usted va a una iglesia Als u naar een kerk gaat y te obligan en ze a dwingen ofrendar jou om te offeren y usted no quiere hacerlo, en je wilt het niet doen, aunque usted lo dé, Dios no lo va a recibir. God zal het niet ontvangen. ¿Por qué? Waarom? La Biblia dice: De Bijbel zegt, Dios quiere God wil que le demos ofrenda dat we offers geven, voluntariamente, vrijwillig, de corazón, vanuit het hart, que salga desde dat adentro vanuit het binnenkant para la komt, casa de Dios. voor het huis van de Heer. Als u problemen heeft, als u problemen heeft om in het huis van de Heer te geven, dan heb je een probleem met God zelf. Want hier sprak God tot Mozes en hij zei tegen Mozes: ik ontvang offers voor mij, voor mijn huis. Want God wil een tempel maken. God wou een tabernakel maken. Dios quería ser el arca del pacto. God wou een ark maken. Y todo lo que Dios quería hacer En alles wat God wou doen, necesitaba recursos, finanza, health, genodigd money, dinero, oro, plata. Estamos aquí. zijn we hier. Entonces, no es Moisés que pidió ofrenda. Het was niet dat God Mozes offers Dios vroeg. pidió ofrenda. God vroeg aan offers. No es el pastor que pide Het ofrenda. is niet de pastoor die aan Dios offers pide vraagt. ofrenda. God vraagt aan ¿Cuántos tienen offers. su Biblia aquí? Hoeveel hebben hun Bijbel mee ¿Cuántos tienen su vandaag? Biblia aquí? Hoeveel hebben hun Bijbel Lean mee? conmigo otra vez. Éxodo 25. Lees nog eens Exodus 25. Versículo 1 y 2. Vers 1 en 2. Léamelo ahora en holandés. De Heere zei tegen Mozes, We say. de Heere zei tegen Oké. Mozes, Ajá, sigue. zeg het volk Israël dat iedere man die in zijn hart de behoefte daartoe voelt, mij iets mag geven van de volgende zaken. Amén. Entonces Dios habló a Moisés. Dus God sprak tot Mozes. No se me asuste que el mensaje de hoy no es de dinero. Kijk me niet raar aan omdat je geen El geld wil mensaje de uitgeven. hoy va mucho más pesado que cualquier dinero. Het woord van vandaag gaat... No los escucho, no los escucho. Het Si woord usted van está vandaag asustado is por el zwaarder dan dinero, elk geld. agárrese los cinturones, que ahora que vamos a comenzar. We gaan nu beginnen. Dios God tiene un problema had één probleem con las personas met de mensen que quieren cargar el arca die de ark wilden dragen en un carro in een auto y no sobre sus hombros. en niet zo om hun schouders. Dios God tiene problema had een probleem con la gente que son flojos. met de mensen die lui zijn. Dios tiene problema God heeft een probleem con la gente met de mensen que no quieren un compromiso die geen compromis con la presencia de Dios. met de tegenwoordigheid van God. Entonces Ursa no murió
Dus Uza die ging niet dood, porque Usa estaba en pecado. omdat Uza aan de zondige was. Usa murió Uza ging dood, porque David no hizo omdat David lo niet que Dios le dijo a Moisés. deed wat God Porque tegen cuando Mozes Dios zei. da instrucciones, Wanneer God instructies Dios geeft, quiere que nosotros God wil dat wij lo hagamos como Dios quiere. doen zoals God het heeft No como gezegd. yo pienso, Niet zoals ik het no dacht, como tú niet piensas. zoals jij het dacht. Dios es Dios. God is God. Y Dios quiere En God que wil sus hijos dat hun kinderen hagamos lo que Él quiere, doet wat hij wil, como Él quiere. zoals hij het wil. Hoy en día queremos cargar el arca. Tegenwoordig willen wij het ark dragen. La Biblia dice que había robado el arca. De Bijbel zegt dat ze de ark hebben gestolen. Los que no saben qué es el arca, Degenen die niet weten wat een ark is. el arca era como una caja De ark was zoals een doos, hecha de oro fino, gemaakt vanuit fijn goud. con el mejor madera, hout, con el mejor calidad. Dus met een betere kwaliteit. Hout. Entonces, lo que Dios hace, Dus wat God heeft gedaan. Dios lo hace perfectamente God doet het perfect y excelente. en excellent. Tu Dios Jouw God espera de ti, wacht op jou. espera de mí Verwacht van mij lo mejor, het beste. con excelencia. Met excellentie. Si usted trabaja para su dueño de trabajo, Dus als je werkt voor jouw baas, usted trabaja con excelencia. dan werk je met excellentie. Si usted no trabaja con En excelencia, als je niet werkt met te excellentie, sacan del dan trabajo. halen ze je van het werk. ¿Sí o no? Ja of nee? Entonces Dios, Dus God, que es más die grande, groter is, es más poderoso, hij is Él krachtiger. espera Hij verwacht de mí van mij que si yo toco, dat als ik que le toque con excelencia. dat ik speel met Si excellentie. yo canto, Als ik que zing, yo cante con excelencia. zing met excellentie. Dios ve tu corazón, sí, God ziet je pero hart, Dios ja. quiere que lo hagas con Maar excelencia. God wil dat je het met excellentie doet. Aló. Hallo. Dios quiere que cargues God wil dat je draagt. el arca De ark draagt. sobre tus hombros. Op je schouders. ¿Qué pasó con David? Wat is er gebeurd met David? David estaba contento David was blij. porque el pueblo robó el arca. Want het volk heeft het ark El gestolen. arca representaba la presencia de Dios. De ark die vertegenwoordigt het tegenwoordigheid van God. Dios le dijo a Moisés, God zei tegen Mozes. yo no quiero que lo hagas así. Ik wil niet dat jullie dit zo doen. Yo no quiero que lo hagas de oro puro. Maar ik wil dat jullie het maakt vanuit. Yo no quiero que lo hagas de oro fino. Ik wil dat je het maakt vanuit fijn goud. Versículo 3 dice, Vers 3 zegt. de oro, de plata. Goud en zilver. Entonces todo lo que Dios demandó de Moisés Dus alles wat God gevraagd van Mozes. era cosa de excelencia. Waren dingen van excellentie. Y Dios dijo, lo quiero que lo hagan así, En God zei, ik wil dat je het zo doet. para que yo pueda vivir Zodat ik kan leven. en medio de ustedes. In het midden van jullie. Mi hermano, Dios no puede vivir Broeder en zuster. en God medio kan de leven. nosotros In het midden van si ons. lo que le damos a Dios Als we wat wij aan no God tiene geven, valor de nada. geen waarde Dios no waarde puede heeft. vivir en tu casa God kan niet leven in jouw si tu huis. casa no está preparado Als je huis niet klaar de la is. mejor forma, In de beste consagrado en santidad, para que Dios pueda vivir. manier, zodat God kan leven. Entonces, si Dios le dio detalles Zoals God details heeft gegeven. para que Él pueda vivir Zodat hij kan leven. en medio del pueblo, In het midden van het volk. significa Dat betekent que Dios quiere vivir en medio de dat nosotros. God in het midden van ons wil leven. Su presencia quiere estar contigo en tu casa. Zijn vertegenwoordigheid Su wil met jou in presencia het quiere huis estar zijn. contigo en medio de tu familia. Zijn vertegenwoordigheid wil Dios in se het midden quiere van je familie manifestar en tu problema. zijn. God wil je manifesteren Dios in se zijn quiere in jouw manifestar en problemen. tu God situación. wil hem manifesteren Dios in quiere jouw manifestarse situatie. en tu familia. God wil manifesteren Pero in jouw Él familie. exige Maar hij que verwacht nosotros hagamos dat wij doen lo que Él quiere wat hij y wil. como Él quiere. En zoals hij het Dios wil. espera de mí God verwacht van que yo mij cargue su dat presencia. ik zijn vertegenwoordigheid draag. David empujó el arca. David duwde de ark op een karretje. Dios no le dijo a Moisés God zei niet tegen Mozes que tiene que cargar el arca dat hij het ark moest dragen. sobre ningún carrete. Zo- op geen Dios enkel le dijo a karretje. Moisés, God zei tegen Mozes, el arca
De ark. lo quiero que lo carguen Ik wil dat je het draagt sobre sus hombros. op je schouders. ¿Sabe por qué? Weet je waarom? El que no siente el peso del arca Degene die de, no va a de, tener compromiso con la presencia de de Dios. zwaarte van de ark niet voelt, weet niet hoe die de aanwezigheid van God moet dragen. Aleluya, Halleluja. aleluya. Halleluja. Y hoy en día queremos cargar, no queremos cargar la visión. En tegenwoordig willen we de visie niet dragen. Ujú. Dios da una orden. God geeft een orde. Dios le muestra la visión a Moisés. God had Mozes een visie laten zien. Moisés lo presenta al pueblo. Mozes presenteerde het aan het volk. Y Dios espera que el pueblo cargue la visión En God verwachtte dat het volk de visie droeg. con alegría. Met blijdschap. Hay gente alegre aquí. Zijn er blije mensen hier? Dios espera que tú cargues la visión con gozo. God verwacht dat je het visie draagt met blijdschap. Dios espera que cargues la visión con todo tu corazón. God verwacht dat je het visie draagt met heel je hart. Dios le habla a Moisés. God sprak tot Mozes. Dios no le habla al hombre. God sprak niet tot het mens. Dios habló con Moisés. God sprak tot Mozes. Dios le habló a Moisés. God sprak tot Mozes. Dios le habló a Moisés. God sprak tot Mozes. Hoy en día Tegenwoordig no queremos cargar la visión. willen we de visie niet dragen. No queremos hacer la cosa con amor. We willen de dingen niet doen met liefde. No queremos escuchar a Moisés. We willen niet luisteren naar Mozes. Decimos que yo también escucho a Dios. We zeggen, ik hoor ook de stem van God. Pero Dios no tiene compromiso contigo. Maar God heeft geen compromis Dios met jou. tenía compromiso con Moisés. God had een compromis met Dios Mozes. le hablaba a Moisés. God gaf het Y aan el pueblo Mozes. tenía que obedecer a Moisés. En het volk moest aan Mozes Si tú quieres luisteren. que Dios camine contigo, Dus als je wil dat God met jou tienes que loopt, comenzar a obedecer a tu dan moet Moisés. je beginnen met Yo no luisteren sé naar quién es tu Moisés. Ik weet niet wie jouw Mozes is. Ay, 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 ay. Pero Dios hablaba a Moisés. Maar God sprak tegen Mozes. Y el pueblo tenía que escuchar a Moisés. En het volk moest naar Mozes luisteren. Si Dios te va a hablar, Dus als God spreekt, Dios te va a hablar a través de Moisés. dan zal hij spreken via Mozes. Moisés era el profeta del pueblo de Israel. Mozes was de profeet van het volk van Israël. No había otro profeta así, era Moisés. Er was geen andere profeet Azië. Cuando el pueblo quería saber algo, Dus als het volk iets wil weten, iban donde Moisés. ze waren waar Mozes was. Cuando el pueblo se quería quejar, Toen het volk bleef klagen, ellos klagen, iban donde Moisés. ze gingen naar Mozes Y toe. cada vez que iban donde Moisés, En iedere keer dat ze naar Mozes toe gingen, iban donde Dios. gingen ze naar God toe. ¿Qué te quiero decir con esto? Wat wil ik hiermee zeggen? Hay cosas que tú no Er entiendes. zijn dingen dat jij ze niet zal Hay cosas que begrijpen. tú no Er comprendes. zijn dingen dat je niet zal Pero Dios begrijpen. está esperando Maar God que verwacht tú van jou. hagas las cosas God como verwacht van Él jou quiere. dat je doet wat hij wil zoals hij het wil. Dios le da la visión a Moisés God gaf de visie aan Mozes, para que Moisés se lo comunique al pueblo. zodat Mozes met het volk zou communiceren. El pueblo tiene que hacer como dijo Dios. Het volk moest doen zoals God het had gezegd. Vamos a ver lo que dice Éxodo 25, 10 al 22. Laten we kijken wat het Exodus 25, 10 tot en met 12 zegt. Ala, mi alma te alaba, Jesús. Vamos a pasarlo un poquito. Vamos a leer del 15. We gaan lezen tot 15. Dice, las varas quedarán en los anillos del arca, no se quitarán de ella, y pondrás el arca del testimonio que yo te daré, y harás propiciatorio de oro fino, cuya longitud será de 2 codos y de medio, y su anchura de codo y medio, y harás también querubines de oro labrados a martillo. Lo harás en los 2 extremos del propiciatorio. Harás pues un querubín en un extremo y el otro del otro extremo. De una pieza con el propiciatorio harás los querubines en 2 extremos. Y los querubines extenderán por encima las alas, cubriendo con sus alas el propiciatorio, sus rostros el uno frente del otro, mirando al propiciatorio.
los lostros de los querubines. Y pondrás propiciatorio encima del arca, y en el arca pondrás el testimonio que yo te daré. Y de allí me declararé a ti, y hablaré contigo de ti sobre el propiciatorio que yo te mandaré para los hijos de Israel. Dios le dijo a Moisés, hablaré contigo, God zei tegen Mozes, y ik tú spreek le met dirás jou. al pueblo En jij zal met het volk lo spreken que yo te he hablado. wat ik met jou had gesproken. Ahora decimos, yo también tengo acceso para entrar a la presencia de Dios. Amén. Ik Claro heb que ook sí. toegang tot de tegenwoordigheid van God. Usted Amen. también ahora tiene acceso para entrar en la presencia de Jij hebt Dios. ook toegang om naar de tegenwoordigheid van God te gaan. Claro que sí, mi hermano. Tuurlijk wel. Claro que sí. Tuurlijk wel. Tienes acceso para escuchar a Dios también. Amén. Je hebt toegang om naar God te luisteren. Amen. Pero el acceso que tú tienes para escuchar a Dios Maar het toegang die je hebt om naar God te luisteren es para ti, is voor jou. no es para el pueblo. Het is niet voor het volk. ¿Puedo ir más profundo, sí? Kan ik wel in de diepte met jullie gaan? Hay gente que dice, Dios me habló. Er zijn mensen die zeggen, God sprak tot mij. Tuve un sueño con la iglesia. Je had een droom met de kerk. Dios me dijo algo. God zei iets tegen mij. Cuando Dios te habla, Wanneer God met je spreekt, es para ti. het is voor jou. Si Dios tiene algo que decir a la iglesia, Als God iets voor de kerk heeft, Dios tiene que hablarme a mí. zal je met mij spreken. Aló. Hallo. Entonces, si usted llega donde mí En als y je me dan dice met lo que God Dios te dijo, en je zegt wat God tegen jou zei, yo voy a orar. ga ik bidden. Y si Dios me da permiso En als God mij toegang geeft para comunicar al pueblo, om met het volk te communiceren, usted puede estar seguro dan kunt u zeker zijn que yo se lo voy a comunicar al pueblo. dat ik met het volk ga Pero communiceren. si Dios me dice que no diga nada, Maar als God tegen mij zegt om niks te yo no voy a zeggen, decir dan nada. ga ik niks zeggen. Porque el que me manda a mí es Dios Want degene die aan mij y no la stuurt gente. is God, Aló. niet de mens. Entonces, si yo no hago como Dios quiere, Dus als ik niet handel zoals God wil, alguien puede morir por mi culpa. kan iets doodgaan dat mijn schuld wordt. Porque Usa murió Want Ussa ging por dood la culpa de David. door de schuld van David. Porque David tenía que cargar el arca Want David moest de ark dragen sobre sus hombros. op zijn schouders. Entonces, las cosas de Dios Dus de dingen van God hay que hacerlo con excelencia. moeten we met excellentie doen. Hay que hacerlo, mi hermano, con amor. Moeten we doen met liefde. Hay que hacerlo de corazón. Moeten we vanuit ons hart doen. Siempre cuando Dios quería hablar con el pueblo, Altijd wanneer God met het volk wil spreken, hablaba con Moisés. sprak hij tot Mozes. Dios no hablaba con el pueblo. God sprak niet tot het El volk. sacerdote era Moisés. De hoge priester was El Mozes. profeta era Moisés. De profeet El was pastor Mozes. era Moisés. De voorganger was Mozes. Moisés era la persona Mozes was de que persoon Dios ha puesto sobre Israel. die God boven Israël had Y gezet. había que hacer las cosas En hij moest de dingen doen. como Moisés decía. De volk moest de dingen doen Mi zoals Mozes pregunta zei. es, Dus mijn vraag ¿Cuál is, es el problema wat is het probleem de hacer las cosas om de dingen te doen como Dios dice? zoals God het zegt? Como Dios dice. Zoals het God het zegt. Como el pastor dice Zoals que de tiene que voorganger hacer las zegt, cosas. Dat we de dingen moeten doen. ¿Cuál es el problema? Wat is het probleem? Si en tu trabajo Als in jouw tú werk, haces lo que el jefe te dice jij doet wat zijn baas y tegen en je la zegt. casa de Dios En in het huis van de queremos Heer hacer lo que nosotros queremos. willen we doen zoals wij het willen doen. Si el dueño te dice búscame café, usted va a buscar café. Als de baas tegen je zegt om een koffie te halen, ga je een koffie halen. Te manda 10 veces búscame café, usted va a buscar el café. Hij stuurt je 10 keer, je gaat nog steeds die koffie halen. Entonces Dios te habla Dus God sprak. y ponemos 1000 excusas. En dan geven we duizenden excuses. Pueden ser válidos o no válidos. Het kan van waarde zijn of van geen waarde zijn. Ponemos excusas. Maar we zetten excuses, smoesjes. Para ir al trabajo, Om naar werk te gaan. enfermo o no enfermo, vamos. Ziek of niet ziek, we gaan. Sigo paro. Doorgaan of stoppen. Pero para venir a la iglesia, Maar wanneer we naar de kerk moeten komen, si hay een beetje sneeuw, kom ik niet. als er een beetje stil is, kom ik niet. Min 6 kom ik niet. Een beetje regen kom ik niet.
Si Hij hay zegt met de nieve, wind. no vengo. Als Si er sneeuw llueve, komt, no niet. vengo. Als Si het el regent, grado kom ik está en niet. -6, no vengo. Als Pero het para min ir 6 al is, kom ik trabajo, niet. Maar om naar werk te gaan, la nieve puede estar hasta aquí. het sneeuw kan tot je heup komen. Usted coge una pala Je pakt een schep para abrir camino om een weggetje te para maken, llegar a su trabajo. zodat je naar werk kan gaan. Y queremos que Dios esté con nosotros. En je wil dat God met je is. Imposible que Dios esté con nosotros Onmogelijk. si le damos más valor Als we meer waarde geven a nuestro trabajo, aan ons werk, a las cosas del mundo, aan de dingen van de wereld, que a Dios. dan God. Yo quería traer otro mensaje. Es mi primera vez después de 3 semanas, perdónenme. Ik wou een ander woord geven, maar dit is mijn eerste keer na 3 weken. Vergeef mij. Pero Dios quiere Maar God wil vivir entre nosotros. in het midden van ons leven. Pero hay cosas Maar er zijn dingen que tienen que estar en orden die in orde moeten para komen. que Dios viva Zodat contigo. God met jou kan leven. Para que Dios viva conmigo. Zodat God met mij kan Mi leven. vida tiene que estar en Moet orden. mijn leven in orde Para zijn. que Dios viva Zodat contigo. God met jou kan Tu leven. vida tiene que estar en orden. Dan moet jouw Hay leven in momentos orde que zijn. fallamos, sí. Er zijn momenten dat we Pero hay falen, que poner ja. las cosas en We moeten orden. weer alles in orde Porque gaan Dios zetten. es un Dios de amor. Want God is een God van liefde. Aunque tú te vayas, Ook al ga je weg. Dios te está esperando. God verwacht op Porque jou. Él quiere vivir contigo. Want hij wil met jou leven. Él quiere caminar Hij contigo. wil met jou lopen. Dios quiere ayudarte. God wil je Dios helpen. quiere salvarte. God wil je Dios quiere levantarte. redden. God wil je Dios laten quiere opstaan. usarte. God wil je gebruiken. Y Dios le dio instrucciones cómo debían trasladar el arca. En God gaf instructies hoe ze de ark moesten dragen. ¿Cuántas veces Dios te ha hablado cómo tú tienes que hacer las cosas para Él? Hoe vaak spreekt God met jou hoe je de dingen voor hem moet doen? No por medio del pastor. Niet door No. voor de pastor En of voor tu de voorganger, Biblia maar in jouw Bijbel Está todo staat alles lo que Dios quiere que tú hagas. dat God wil dat jij doet. ¿Sabe? En realidad, Weet je wat de realiteit is? la iglesia Dat de kerk no necesita, niet nodig bueno, heeft. necesita tener un pastor, De kerk heeft een voorganger pero en nodig. realidad no necesita tener un pastor. Maar in de realiteit hebben ze geen voorganger ¿Por nodig. qué? Waarom? Si usted lee Als u leest lo que hay en la Biblia, wat er in de Bijbel staat, no hay que decirte que alabe. moet je niet zeggen om te aanbidden. Si usted lee lo que hay en la Biblia, Als u leest wat in de Bijbel staat, no hay que decirte que tienes que tener respeto en la casa de Dios. dan moet niemand tegen je zeggen dat je respect hebt moet hebben voor de huis No hay van que de God. Van Heer. predicarte, Moet er niet gepreekt worden. porque todo está en la Biblia. Want alles staat in uw Bijbel. Todo lo que el pastor habla Alles wat de voorganger spreekt, está en la palabra. staat in het woord, in de Bijbel. El pastor solamente está para recordarte lo que dice tu Biblia. De voorganger is er alleen maar om je te herinneren wat er al in je Bijbel staat. Y yo te vine a recordar hoy En ik wil je herinneren que vandaag Dios tiene planes grandes contigo. dat God grote plannen voor je heeft. Se me pagó el iPad, Dios mío. Mijn iPad is uitgegaan. Bueno, vamos a seguir conforme Dios quiera. We gaan nu door zoals God het wil. Dios lo único que espera de nosotros es Het enige wat God verwacht van ons is que podamos cargar el peso, dat we de zwaarte van, el peso, dat we de gewicht, el peso, het gewicht, el peso. het gewicht. Dile a que te ha dado el peso. Zeg tegen de natie, het gewicht Necesita ser cargado moet gedraagd por worden hombres y mujeres de Dios. door mannen en vrouwen van El God. peso necesita ser cargado De gewicht moet gedraagd por worden hombres y mujeres de door Dios. mannen en vrouwen van God. Dios espera de ti. God verwacht van jou. Dios espera de mí God verwacht van que mij la iglesia, dat de kerk que lo cargues aquí. dat het op uw schouders draagt. Tu familia, Uw familie, que lo cargues aquí. dat u het op uw schouders draagt. Tus hijos, Uw kinderen, que lo cargues sobre tus hombros. dat u het op uw schouders ¿Por draagt. qué el arca tenía que ser cargado aquí? Waarom moest het ark op uw schouders gedraagd worden? ¿Sabe por qué? Weet u waarom? Porque el arca Want het ark tenía el peso had een gewicht de la gloria de Dios. van de glorie van God. Y si usted no conoce el peso, En als u het gewicht niet kent,
usted no va a valorar la presencia de zal Dios. u er geen waarde geven aan de tegenwoordigheid van God. La gente que dan a luz, De mensen die Aló. tiene su bebé, Ze hebben een baby. yo no sé cómo se siente, Ik weet niet hoe het voelt. pero tiene su barriga grande. Maar ze hebben een grote buik. El niño está ahí. Het kind is in de buik. Solamente ellos Alleen hun conocen el peso. kennen het gewicht. No están aquí Ze conmigo. zijn niet hier met mij. Hay madres aquí. Zijn er moeders hier? Aló, aquí tiene tu mamá cada cuna, aló. Solamente cuando usted conoce el peso, Alleen als u het gewicht kent. yo como hombre, Ik als man. yo puedo decir por qué la mujer camina. Ik kan me afvragen waarom loopt een vrouw Porque zo. yo no conozco el peso. Want ik ken het gewicht niet. Los hombres pueden decir, De mannen kunnen zeggen. ¿por qué la mujer está así, mareado cada rato? Compórtate. Waarom is de vrouw altijd zo? Solamente la mujer sabe lo que está sintiendo. Alleen de vrouwen die weten Cuando wat ze tú no voelen. conoces el peso de la gloria de Dios, Wanneer u de gewicht tú no sabes lo que yo estoy sintiendo. dan weet je niet wat ik voel. Cuando tú no puedes cargar lo que Dios dio, Wanneer je niet kan tú dragen no wat God sabes lo heeft que tu gezegd, pastor está pasando. dan weet je niet wat Tú no wat je sabes programma cómo tu heen hermano gaat. está Dan pasando. weet je niet waar je Dios broeder of zuster necesita doorheen gaat. hombres God heeft que puedan mensen cargar nodig el arca die je ark kunnen sobre dragen. sus hombros, Op hun schouders. cargar el peso, Het gewicht dragen. cargar la visión, Het visie cargar la dragen. iglesia, Het kerk dragen. carga tu ministerio Uw ministerie dragen. sobre tus Op hombros. uw schouders. Hay pastores que ya no quieren cargar el ministerio sobre sus hombros. Er zijn voorgangers die het ministerie niet meer op hun schouders willen David, no te dragen. metas por ahí, por favor. David, ga alsjeblieft niet die kant op. Hay pastores que ni siquiera quieren cargar su Biblia más, Marisa. Er zijn voorgangers die een Bijbel niet eens Porque meer la willen Biblia está dragen. demasiado pesado, necesita alguien que lo cargue. Omdat de Bijbel zo zwaar is. Ay, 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 ay. Dios quiere God wil que usted comience a cargar dat u begint met dragen. lo que usted tiene que cargar. Wat u moet dragen. Si no, no hay presencia. Anders is er geen tegenwoordigheid. Y lo que me impacta de esto es En wat de meeste impact op mij had. que Dios le pidió a Moisés Dat God aan Mozes vroeg. oro. Goud. No, yo no voy a pedir oro aquí, hermano, tranquilo. Ik ga geen goud aan u vragen. Rustig. Dios pidió plata. God vroeg zilver. Dios pidió cobre. God vroeg koper. Dios pidió lino fino. God vroeg fijne linnen. Dios pidió lo mejor. God vroeg het beste. Dios espera de ti lo mejor. God verwacht van jou het beste. Dios espera de ti lo mejor. God verwacht van jou het beste. ¿Sabes cuál fue el problema de Caín y Abel? Weet je wat het probleem was met Abel en Kain? Uno ofreció lo mejor Eén gaf het beste y el otro ofreció cualquier cosa. en de ander gaf gewoon maar Dios camina con la gente que ofrece lo mejor. iets. God loopt met de mensen die het beste Mi hermano, geven. termina este año, por favor, Broeder, eindig dit jaar alsjeblieft. dándole a Dios lo mejor que usted pueda. God geven het beste dat je kan geven. Si Dios Als God no quiere lo mejor, niet het beste wou, no le dice zou je niet zeggen a Abel, tegen Abel, tu fragancia subió, je geur ging omhoog. pero a Caín no. Maar tegen Kain niet. Aló. Dios vio las dos ofrendas, God keek naar de twee offers. recibió uno solo. Hij had alleen één ontvangen. ¿Por qué? Waarom? Solamente uno lo dio lo mejor. Want eentje gaf alleen zijn beste. Cuando tú amas a Dios, Wanneer je God lief hebt, tú le das lo mejor. zal je het beste aan hem geven. Cuando tú amas a Dios, Wanneer je God lief hebt, tú le das lo mejor. zal je het beste geven. Tú le das lo mejor de tu tiempo. Zal je het beste geven van je tijd. Le das tu mejor ofrenda. Zal je beste offer geven. Le das tu mejor alabanza. Zal je beste Le das tu lofprijs mejor geven, adoración. zal je je beste lofprijs Porque tú geven. conoces a Dios. Want jij kent God. Dios me amó primero. God heeft mij als eerste Dios te amó primero. God heeft je als eerste ¿Cómo no darle a liefde Dios gegeven. lo que es de Dios?
Geef aan God wat van God is. Estamos aquí. Zijn we hier? Yo le puedo predicar a usted un mensaje poderoso de cielos abiertos, Ik kan een krachtige woord geven met de milagros. open hemelen, met wonderen. Allá en Estados Unidos me pasó algo Daar in Amerika was er iets gebeurd. que yo tuve que reírme en pleno administración, Dat ik moest lachen. porque nunca yo he visto eso. Want ik heb dit nog nooit gezien. Una persona estaba endemoniado, Rafael. Eén persoon was bezeten. Y le ministramos liberación. Y cuando fue libre, We hebben bevrijding bediend. En al instante comenzó a hablar lenguas. toen hij vrij was, begon hij gelijk in tongen te spreken. Yo nunca he visto eso. Ik heb dat nog nooit gezien. Nunca en mi vida. Nooit in mijn leven. Yo comencé a reírme Ik begon te lachen. porque nunca había visto algo así. Want ik heb dat nog nooit gezien. Y ahí yo me di cuenta que Dios besefte es ik mucho más poderoso de lo que yo puedo imaginar. Dat God groter is dan wat ik had bedacht. Dios es mucho más grande de lo que yo puedo imaginar. God is groter dan wat ik kan bedenken. Si tú cargas a Dios, Als u God draagt, Dios te va a cargar. zal God jou dragen. Dile que no, si tú cargas a Dios, Zeg tegen degene naast je, als jij God Dios draagt, te va a cargar. zal God jou dragen. Si tú honras a Dios, Als u God eert, Dios te va a honrar. zal God jou eren. Estamos aquí. Zijn we hier? Entonces muchas veces queremos algo de Dus Dios heel vaak willen we iets van God. y no somos capaces ni siquiera de alabar a Dios. En we zijn niet eens... Muchas veces queremos que Dios nos hable heel vaak willen we dat God met ons praat. y cuando Dios habla como hoy, como ahora, En wanneer God spreekt zoals vandaag, zoals nu, no decimos un amén. zeggen we geen amen. Pero Dios te está hablando. Maar God is aan het Padre, praten. háblame, háblame, háblame. Vader, spreek tot mij. Dios spreek te tot está mij, spreek hablando. mij. God spreekt Aquí tot hay je. gente que Dios le está diciendo, Hier zijn de mensen die yo zeggen, estoy esperando ik ben aan het que tú me verwachten des lo mejor dat para que yo te dé lo que yo tengo preparado para ti. Nadie dijo amén a eso. No te preocupes, di aleluya, Katie. Dios te está esperando God verwacht que van tú jou hagas así dat u zo para doet, que Dios haga así. zodat God zo doet. No, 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 no. Dios te está esperando God que tú verwacht van cargues jou la presencia de Él dat je zijn tegenwoordigheid draagt, para que Él te pueda cargar de ti. zodat hij jou Su kan palabra dragen. dice, Zijn woord zegt, cuando Jesús cargaba la cruz, wanneer Jezus het kruis droeg, Él cargaba nuestro pecado. droeg hij onze zonden. Él cargaba nuestra mala maña, Hij droeg onze, nuestra mal carácter, onze slechte karakter, nuestra falsedad, onze valsheid, nuestro orgullo. onze... Jesús lo cargó sobre sus hombros Hij droeg het op y zijn Él fue a la schouders. cruz. Hij is aan het kruis gegaan. Jesús cargó la cruz Jezus droeg het kruis sobre sus hombros. op zijn schouders. Él no tenía mucha fuerza, Hij had niet heel veel kracht, pero Él dijo, maar hij zei, necesito cargar mi cruz. ik moet mijn kruis dragen. Tú sabes que Jesús se tropezó, God, Jezus pero struikelde, no soltó la cruz. maar hij had het kruis niet Usted se losgelaten. puede caer, Je kan vallen, usted puede caerse, je kan vallen, pero Dios te dice, sigue cargando la maar cruz. God zegt, blijf het No kruis dragen. sueltes la cruz. Laat het kruis niet La los. cruz representa tu ministerio, Je kruis representa tu familia, representeert je familie. representa, aleluya, todo lo que Dios tiene para Hij ti. representeert alles wat God voor je heeft. Y Él dijo, En hij zegt, yo cargué ik draag la cruz. het kruis. El que quiere seguirme, Degene die mij willen volgen, niéguese a sí mismo. doe het precies hetzelfde. Toma su cruz y sígueme. Pak je kruis en volg mij. Si tú quieres estar cerca de Jesús, Als je dicht bij Jezus wil zijn, necesitas cargar tu cruz. dan moet je je kruis dragen. Si tú quieres que Dios camine contigo, Als je wil dat God met je loopt, necesitas cargar tu cruz. dan moet je je kruis Mi hermano, dragen. el cruz está pesado, yo sé. De kruis is zwaar, ik weet Esta het. mesa está pesada, créeme, yo sé. Geloof mij, de tafel is zwaar. Aleluya.
Dylan, ven acá, rapidito. Dylan, kom naar voren, snel. Mira, yo estoy sudando porque esto está pesado. Ik ben aan het zweten, want het is zo zwaar. Agarra mi cruz. Hou mijn kruis vast. ¿Está pesado o no está pesado? Is het zwaar? Está pesado, ¿verdad? Het is zwaar, toch? Ahora, Nu. yo puedo decir, aquí yo soy el pastor. Ik kan nu zeggen, hier ben ik de voorganger. Alguien puede usar a cualquier persona para que cargue mi cruz. Ik kan iemand anders vragen om mijn kruis te Y hoy en dragen. día hay muchos ministros En tegenwoordig zijn er heel veel que no quieren ministeries cargar su cruz. die hun kruis niet willen dragen. Dylan, sígueme. Dylan, volg mij. Mi cruz está ahí. Dat is mijn kruis. Déjame decirte, Ik ben hier om te si zeggen, alguien está cargando tu cruz por ti, als iemand jouw kruis voor jou aan Dios het no dragen está is, contigo. God is niet met jou. ¿Sabe por qué? Weet je waarom? La única persona De enige persoon que sabe el peso die het gewicht weet del arca, van het ark, el peso, het gewicht. siga caminando, el peso. Volg mij, het gewicht. Ah, usted vio, Zie je? el peso Het gewicht de la presencia van het es usted. tegenwoordigheid ben jij. Usted sabe Jij weet lo que usted está sufriendo. wat jij doorheen Usted gaat. sabe Jij weet lo que usted está llorando. waarom je aan het Yo huilen no lo bent. puedo saber por usted. Ik weet het niet voor jou. Cuando Dios te ve Wanneer God je ziet llorando, huilen, pero con la cruz, maar met het kruis. Dios te ve God ziet sufriendo, je, pero con la cruz. maar met het ¿Sabe lo que kruis. Dios hace? Weet je wat God Dios doet? se levanta. God laat je opstaan. Dios se levanta God laat je opstaan. y manda el Espíritu Santo En hij stuurt para de que te Heilige ayude a Geest, cargarlo. zodat je het helpt met dragen. La gente De mensen no puede cargar la cruz contigo. kunnen niet je kruis met je dragen. La gente De mensen no te puede ayudar. kunnen je niet helpen. La gente De mensen no te van a entender. kunnen niet begrijpen. Solamente Jesús. Alleen Jezus. Pero si tú quieres Maar als jij wil, ver la mano de Dios, als je het hand van God wil zien, dile al que está a tu lado. zeg tegen degene naast je. Yo no sé dónde tú dejaste la cruz, Ik weet niet waar je je kruis hebt gelaten, pero ve a buscarlo. maar ga het opzoeken. Aló. Hallo. Yo no sé dónde tú dejaste tu cruz, Ik weet niet waar je je kruis hebt gelaten. pero ve a buscarlo. Ga het opzoeken. La cruz representa Het kruis representeert el sacrificio. Queremos ver a Dios we willen God zien, y no queremos sacrificar. maar we willen niet offeren. Queremos ver milagros We willen wonderen y zien, no queremos maar we sacrificar. willen niet offeren. Mi hermano, yo estaba en 7 horas. Broeder, ik was 7 uur. La gente hacía fila Er waren en la files madrugada para in de ochtend entrar. om naar binnen te gaan. Cuando se terminaba el evento, Toen het event afgelopen was, para coger una pausa, om een pauze te nemen. ellos no iban a la casa a comer. Deze mensen gingen niet naar huis om te Ellos eten. salían Ze gingen naar buiten y hacían una fila nueva en er was een nieuwe rij para volver a entrar. om nog een keer Yo op te dije, komen. wow, Ik zei, wauw. eso es tener hambre de Dios. Deze hebben honger voor God. La gente viene de 6 horas lejos. De mensen komen van 6 uur ver weg. 6 horas lejos. 6 uur ver weg. 8 horas lejos. 8 uur ver weg. Para buscar la presencia de Dios. Om het tegenwoordig van Y van nosotros God op te vivimos a zoeken. 1 hora. En wij we wonen 1 uur ver 2 weg. horas. 2 uur ver weg. 30 minutos. Een half uur ver 15 weg. minutos. 15 minuten ver Y no weg. queremos venir. En we willen niet komen. Y queremos, lléname de tu gloria. ¿Qué gloria? Welke glorie? Si no hay sacrificio, Als er geen offer is, no hay gloria. is er geen glorie. Si no hay Als er sacrificio, geen offer is, no hay poder. is er geen Mi kracht. hermano, yo me cansé en 7 horas. Ik ben moe geworden bij het 7 Mis uur. piernas hacían dolor de los zapatos. Mijn voeten deden pijn van Pero de con schoenen. todo y dolor. Met al mijn pijn. ¿Por qué? Waarom? Sin sacrificio, Zonder offer, sin peso, zonder gewicht, no hay gloria. is er geen glorie. Y Dios nos está llamando En God is ons aan het roepen para cargar el arca. om het ark te dragen. Dios te escogió a ti, God heeft jou gekozen. no para cualquier cosa, Niet voor zomaar iets. para cargar su presencia. Om zijn kracht te dragen, om zijn vertegenwoordigheid te dragen. La iglesia donde usted va De kerk waar je nu naartoe gaat, no es mío, is niet de mijne, es de Dios. is van God.
El arca no era de Moisés. De ark was niet van Mozes. El arca era de Dios. De ark was van God. Entonces, si usted tiene en su mente Dus als u in uw hoofd heeft que la iglesia es del pastor, usted está equivocado. dat de kerk van de voorganger is, dan ben je helemaal fout. Esta obra no es de ningún pastor, Deze kerk is niet geen enkele voorganger. es de Dios. De kerk is van God. Y Dios te escogió a ti En God heeft jou gekozen para cargar su obra, om zijn kerk te dragen. para cargar su evangelio. Om zijn evangelie te dragen. Si tú cargas a Dios, Als u God draagt, ¿tú crees que Dios te va a dejar caer? denk je dat God je laat vallen? Jamás. Nooit. Si tú cargas la obra de Dios, ¿tú crees que Dios te va a dejar caer? Als u het kerk van God draagt, denk je dat God je laat vallen? Jamás. Zeker niet. La iglesia De kerk no es este edificio. is niet het gebouw. La iglesia es usted. De kerk is jullie. La iglesia somos nosotros. De kerk is ons. Nosotros formamos la iglesia. Wij vormen het kerk. Jesús le dijo a Pedro, Pedro, Jezus zei tegen Petrus, tú me amas. hou je van mij? Pedro le dijo, sí. Petrus zei ja. Jesús le dijo, sí me amas. Jezus zei, als je van me houdt, Cuida la iglesia. zorg voor het kerk. No había edificio. Het was geen gebouw. No había púlpito. Er was geen... Jesús predicaba en un bote. Jezus spreekte in een boot. Y la gente lo escuchaba. En de mensen luisterden La naar hem. gente lo seguía, Dios De mío. mensen volgden No hem. había silla cómodo. Er waren geen comfortabele No había stoelen. piano. Er waren geen No había piano's. batería. Er waren geen Pero batterijen. había milagros. Er waren Había wonderen. Er señales. waren señales. Había poder de Er Dios. was kracht ¿Sabe van por God. qué? Weet u waarom? La gente De mensen tenían hambre de Dios. die hadden honger voor God. Y no era gente flojo. En ze waren niet luie mensen. No era gente cómodo. Er waren geen comfortabele mensen. Aló. Hallo. Y eso es lo que Dios quiere para ti hoy. En dat is wat God voor u wil vandaag. Que tú te decidas Zodat u kunt beslissen a cargar el arca om het ark te dragen sobre tus hombros. op uw schouders. El arca De ark no lo vas a cargar tú solo. zou u niet alleen dragen. Yo solo no lo puedo cargar. Ik kan het zelf niet alleen dragen. Es juntos. Het is samen. Porque el arca era grande, amados hermanos. Want de ark was groot. Y necesitaba gente para cargar el arca. En ze hadden mensen nodig om het ark te dragen. El arca había las tablas de piedra Het ark waren que Dios le dio a Moisés. dat God aan Mozes gaf. O sea, estaba pesado. Dus het was zwaar. Estaba hecho de oro. Het was gemaakt van goud. Pesa. Gewicht, Pero lo zwaar. cargaban. Maar ze droegen het. Y donde llevaban el arca, En waar ze de ark el meenamen, pueblo tenía victoria. had het volk. Se lo vuelvo a repetir porque parece Overwinning. como que no me entendió. Je kijkt naar mij alsof ik niet Donde begrijp wat ik estaba zeg. el arca del pacto, Waar het ark was, había victoria. daar was overwinning. Donde estaba el arca, Waar het ark was, había bendición. daar waren zegeningen. Donde estaba el Waar arca, het ark was, el dinero no se acababa. er was geen, Donde het estaba el geld op. arca, Waar het ark lo was, que estaba seco tomaba vida. waar alles droog was, Donde ik kreeg está el weer leven. arca, Waar het ark el was, matrimonio tiene que florecer. dan zou het Donde está el arca, Waar het el ark negocio tiene que florecer. Zou u- Donde está el arca, Waar het ark hay was. reconciliación. Waar- Donde está el arca, hay amor, waar het hay ark poder. is er kracht. Termino con esto, Ik eindig met dit. porque ya están llamando, ya el culto se tiene que terminar. Nu bellen ze me al dat het moet eindigen. Termino con esto. Ik eindig met dit. El arca de Dios Het ark van God puede hacer una diferencia en tu vida kunt een verschil maken in uw leven. que usted nunca Dat u nooit lo puede imaginar. zou kunnen bedenken. Porque Voorstellen. cuando David vio que Usa murió, Want toen David zag dat Uza overleed, él dijo, no quiero el arca en mi casa. zei hij, ik wil de ark niet in mijn huis hebben. Porque tenía miedo Want hij was bang que el arca lo matara. dat het ark hem zou doodmaken.
Entonces, ¿qué pasa? Él llevó el arca Dus wat gebeurde? Hij a la nam casa het de otra ark mee persona. naar het huis van iemand anders. Y esa arca quedó solamente 3 meses en esa casa. En het ark bleef alleen maar 3 maanden in het andere huis. Desde el primer día, Vanaf het eerste dag la casa cambió. was het huis veranderd. Desde el primer día, Vanaf het eerste dag, Dios lo bendijo. God zegende. Y cuando David vio esa bendición, En want toen David die David dijo, zegening zag, vamos a buscar el arca. zei laten we de ark gaan Porque, ophalen. aleluya, porque Dios está bendiciendo aquella casa. Want dan God is die Y huis te aan vengo a het zegenen. decir, En ik ben es tiempo de buscar el arca. dat het tijd is om het ark te gaan Es tiempo de ophalen. buscar la presencia de Het is Dios. tijd om het Porque si vertegenwoordiger tú van God te gaan llevas la opzoeken. presencia de Dios a tu casa, Want als u de tegenwoordigheid van God in uw huis heeft, tu vida nunca más será igual. zal uw leven nooit meer hetzelfde zijn. Póngase de pie. Dus ga opstaan. Tu vida nunca más puede ser igual Uw leven zal nooit meer hetzelfde zijn cuando el arca de Dios está sobre tus hombros. wanneer het ark van God op uw schouders is. Levanta tus manos al cielo. Hef uw handen omhoog. Si esta palabra te tocó, amados hermanos, Als dit woord u heeft aangeraakt, liefde broeders en zusters, y tú reconoces en u herkent que es verdad, dat het de waarheid is, que déjame incluirme, que nos hemos vuelto flojos dat we soms lui kunnen zijn para las cosas de Dios. voor de dingen van de Heer. Hoy es el día Vandaag is de dag para que le digas al Señor, dat we tegen God zeggen, yo quiero cargar tu arca. ik wil uw ark dragen. Escógeme a mí Kies mij para cargar con tu arca. om uw ark te dragen. Escógeme a mí. Kies mij. Porque hoy yo he escuchado, Want ik heb vandaag gehoord, si yo hago las cosas als ik de dingen doe como tú quieres, zoals u het wilt, todo va a cambiar. zal alles veranderen. Si hay cosas en tu vida Als er dingen zijn in uw leven que están estancados, dat que gestagneerd no está zijn, avanzando, dat niet aan het vooruit zijn, aan het gaan zijn. si en tu vida hay cosas Als er dingen in uw leven que zijn tú no puedes cambiar, dat u niet kan veranderen, significa que algo está mal. dat betekent dat er iets slecht is. Y lo que está mal, En wat slecht is, Dios lo quiere cambiar. wil God veranderen. Ay, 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 ay. Esto viene a mi mente ahora, mi amor. Dit kwam nu tot mij. Allá estábamos ministrando Daar waren we aan het prediken. y Bedienen. había una persona que tenía problemas con papeles. En er was iemand die problemen had met papieren. Y yo ministré bajo el tema ese día, un tema poderoso. Dime, era la mano de Dios se va a meter en este lugar. En ik bediende onder het thema, de hand van God zal in het huis zijn. Y Dios le da una palabra. En God gaf een woord. Esa persona creyó. En deze persoon En geloofde. menos de 24 horas En in minder dan 24 uur recibió un sábado, escuchen esto, ontvang hij op een zaterdag. un sábado que las oficinas están cerradas, Op een zaterdag had de kantoren gesloten zijn. que su papel llegó Dat zijn papier. y recibió residencia de Estados Unidos. En dat hij ontving dat hij in de Verenigde Staten mocht blijven. Y ese mismo Dios que yo vi allá En dezelfde God die daar woont, es el mismo Dios que yo predico aquí. is hetzelfde God die. Entonces, Y ¿cuál es la predikt. diferencia? Dus wat is het verschil? El hambre para Dios. Het honger voor God. Si usted tiene hambre para Dios, Als u honger heeft voor God, algo puede suceder zal iets kunnen gebeuren ahora mismo. op dit moment. Pero se necesita hambre. Maar u heeft honger nodig. Se necesita hambre. U heeft honger nodig. Se necesita hambre. U heeft honger nodig. Se necesita hambre. U heeft honger nodig. Señor Jesús, Jezus Christus, en esta hora op dit moment pedimos que tu presencia esté en este lugar. vragen we zodat uw vertegenwoordigheid in deze plek komt. Te pido, Espíritu Santo, que sea tú ministrando en nuestros corazones. We vragen uw Heilige Geest dat u ministreert tot ons En harten. nuestra vida hay cosas que necesitan cambiar. Want in ons leven zijn er dingen die veranderd moeten worden. En mi vida hay cosas que tú necesitas cambiar. In mijn leven zijn er dingen die u kunt veranderen. Pero yo quiero cargar el arca Maar ik wil het ark dragen. como tú quieres. Zoals u het wilt. Sobre mis hombros. Op mijn schouders. Yo quiero cargar el peso Ik wil het gewicht dragen de tu obra.
van uw kerk, de tu iglesia, van uw kerk, de mi ministerio, van mijn ministerie, de mi llamado. van mijn roeping. Ayúdanos, Jesús, Help ons, Jezus, a cargar, om te dragen, a cargar, om te dragen, a cargar, om te dragen, a cargar om te dragen. lo que tú quieres Wat u wilt, para que carguemos. zodat wij kunnen dragen. En esta hora, Dios mío, Op dit moment, Heer, te pido que si hay cualquier enfermo en este lugar, vragen we als er zieken zijn in deze plek, con cualquier dolor, met wat voor pijn ook, con cualquier problema, met wat ook que sea tú probleem, sanándolo en el nombre de dat Jesús. u gaat genezen in de naam van Sanándolo en Jezus. el nombre de Dat Jesús. u ze gaat genezen in de Padre, naam te van doy Jezus. gracias. Vader, ik dank u. Toca esta mujer. Raak deze vrouw aan. Reprendo todo espíritu de ansiedad. Ik verbreek alle Toda angstigheid. maldición lo echo fuera ahora. Alle slechte dingen gaan eruit nu uit. Ahora. Nu, Ahora. nu, Ahora. nu. Toca su vida. Raak haar leven aan. Rompe cadenas. Breek kettingen. Rompe cadenas. Breek kettingen. Todo espíritu satánico, Alle diabólico se va de su vida. ga van haar leven uit. Rompe toda cadena en su vida, Espíritu Santo. Breek alle kettingen in haar leven, Heilige Que la Geest. unción de Dat Dios de zalving van God toca su vida. leven aanraakt. Liberta su mente. Vrij haar, Cambia su situación. verander haar situatie. Toda ansiedad Alle angst se va. gaat weg. Se va. Gaat weg. Se va. Gaat weg. El amor de De Dios. liefde van God. El amor de De liefde Dios van God la toca. raakt haar aan. Te llena. Vult haar. El amor de De Dios liefde van God te llena. vult haar. El amor de Dios De liefde van God te llena. vult jou. Tienes que tomar la decisión Je moet de keuze nemen de servir a Dios de verdad. om God te dienen. Él es el único Hij is de enige que puede ayudarte. die u kunt helpen. Él es el único Hij is de enige que puede die u ayudarte. kunt helpen. Él es el único que puede Hij ayudarte. is de enige die u kunt helpen. Toda maldición Alle slechte dingen se va de tu vida. zal vanuit uw leven gaan. Trae paz, Espíritu Santo. Breng Trae paz. vrede, Heilige Geest. Trae paz. Breng vrede. Ninguna de las cosas Geen enkele dingen que tú tienes colgado en tu casa te ayudan. die in uw huis opgehangen heeft, zullen te helpen. Mírame. Kijk naar mij. Ninguna de esas cosas Geen enkel van die dingen que tú tienes colgado en tu casa dat u in uw huis heeft opgehangen, te van a ayudar. zal u helpen. Solamente Dios. Alleen God. Geen kettingen te puede ayudar. Kunt u helpen. Geen ringen te puede ayudar. Kunt u helpen. Solamente Dios. Alleen maar God. Cuando llegues a tu casa, Wanneer u thuis komt, limpia tu casa. maak uw huis schoon. Limpia tu casa. Maak uw huis schoon. Esos cuadros, bótalo. Al die schilders, gooi ze weg. Para suerte, no trae ningún suerte. Ze brengen geen geluk. Dios trae suerte. Alleen God brengt geluk. Dios trae bendición. God brengt zegeningen. Nadie más. Niemand meer. Nadie más. Niemand meer. Ni tu familia puede ayudarte. Niet eens uw familie kunt u helpen. ¿Dónde está tu familia? Waar is uw familie? No están. Waar zijn ze? No están. Ze zijn er niet. No están. Ze zijn er niet. No están. Ze zijn er niet. Pero Dios Maar God quiere estar contigo. wil met u zijn. Dios quiere estar contigo. God wil met u zijn. Recibe a Dios en tu corazón. Ontvang God in uw hart. Abre tu corazón para Dios. Maak uw hart open voor God. Y vas a ver En u zult zien que lo que tú estás sintiendo, dat wat u voelt, esos ataques se van a ir. dat u Se van a ir. ze zullen weggaan. En el nombre de Jesús. Dat die aanvallen weg zullen gaan in de naam van Jezus.
Dios quiere que tú vayas con Él para tu casa. La presencia de Dios tiene que ir contigo. De tegenwoordigheid van God moet met jou meegaan. Mi hermano, Dios es el mismo Dios que usted lee en su Biblia. God is dezelfde God die u leest in uw Bijbel. Muchas veces preguntamos, ¿dónde está ese Dios poderoso? Heel vaak vragen we ons af, waar is die krachtige God? Dios no ha cambiado. God is niet veranderd. Nosotros hemos cambiado con Wij Dios. zijn veranderd met God. Por eso no vemos el Dios de Moisés. Daarom zien we niet de God No van vemos el Mozes. Dios de Daniel. We zien niet de God van Daniel. Porque nosotros hemos cambiado. Want wij zijn veranderd. Daniel dijo, Daniel zei, si Dios me escapa, als God mij zal redden, le seguiré sirviendo. dan zal ik hem blijven aanbidden. Si no me Hem escapa, volgen. Als hij mij niet redt, también voy a servir a Dios. zal ik hem blijven volgen. Hay de esa gente aquí hoy. Zijn er deze mensen hier vandaag? Deja de buscar a Dios por lo que Dios puede hacer. Stop met zoeken God. Stop de buscar a Dios por lo que Dios por hace. Stop met God zoeken voor wat hij kan Ando doen. comienza a buscar a Dios para sombra. Eta Dios. En begin God te zoeken omdat hij God is. Stop de buscar a Dios para son Dios por nada trabajo. Stop. Stop met God zoeken omdat hij je werk kan geven. Stop de Stop. buscar a Dios para banhar homem como é. Stop met God Cucas. zoeken Stop. zodat je mannen en vrouwen kan Busca a krijgen. Dios para son eta Dios. Zoek naar God omdat Si hij vos God busca a is. Dios, botáis a Als turcos. je God zoekt, dan kan je alles Turcos. ontvangen. Alles. Pero Mester busca a Maar je Dios. moet God gaan zoeken. No está busca a Dios para zen. We zoeken God Busca a voor Dios geld. para oro. We zoeken God Busca a Dios para naar trabajo. geld. We zoeken God Anto voor ore na werk. busen. En wanneer Ore je na bu God trabajo. ontvangt, wanneer je Busque werk tú de ontvangt, tampoco. dan ga je niet meer zoeken. Stop. Hou op. Stop. Hou op. Si vos que mire Dios cuacana como Moisés. Als je de God van Mozes wil zien, Nos digo stop, ¿qué con ahí? dan moeten we ophouden met die dingen. El coste más duro no te cae. Het hardste hiervan is niet vallen. El coste más duro está que de igual. Het hardste daarvan is daar beneden blijven. Vos te enculanta, mi hermano. Je moet opstaan, broeder. Zuster. Para ahora 2020, Ya, 2021, 2022, 2023, 2024, 25 de 30, bota ahora quieto. Stop! We gaan het ¿Qué jaar día vota 2023, lanta? je helpt nog steeds. Wanneer ga je opstaan? Vos sabes como volanta. Weet je waarom je niet kan Pasó sin opstaan? Dios ni un ende no volanta. Want zonder God kan niemand opstaan. Sin Dios nadie se puede levantar. Zonder God kan niemand Tú opstaan. quieres que la cosa cambie, busca a Dios. Je wil dat dingen veranderen, ga God opzoeken. Y no busque a Dios por cosas. En ga niet God opzoeken voor Busque a dingen. Dios porque Él es Dios. Zoek naar God omdat Hij God is. Because of who you are, Omdat wie jij bent, te voy a servir. zal ik je dienen. Zal ik u dienen. Cuando tú amas a Dios, Wanneer u God lief hebt, nada te puede detener. zal niks je tegen kunnen houden. Ni la enfermedad, Niet de ziekte, ni el problema, niet het probleem, ni el falta de dinero. niet het gebrek aan Porque el geld. que tiene a Dios Want wie God lo heeft, tiene todo. heeft alles. Aunque no tenga dinero, Ook al heb je geen tiene geld, paz, heb je tiene vrede, alegría, heb je vreugde, tiene gozo. heb je blijdschap. El Dios de milagro está aquí, hombre. De God van wonderen is hier. Ese Dios está aquí. Die God is hier. Y si tú crees, En als u gelooft, levanta su mano hef je handen y omhoog. diga, Señor En Jesús, zeg tegen Jezus yo Christus, creo ik geloof que hoy dat vandaag todo en mi vida alles in mijn leven puede ser cambiado. veranderd kan worden. Te pido Ik vraag u que me ayudes dat u me helpt a hacer las om cosas de dingen te doen como tú quieres. zoals u het wilt. Desde hoy, Vanaf vandaag, ayúdame, help mij, ayúdame, help mij, ayúdame help mij a hacer las om cosas de dingen te doen como tú quieres. zoals u het wilt. Ayúdame Help mij a cargar om te dragen lo que tengo que cargar. wat u wilt dat ik draag. Ayúdame Help mij a hacer om de dingen te lo que doen tengo que hacer. dat ik moet doen. Ahora, si tú tienes cualquier dolor, Als u enige pijn hebt, pon tu mano zet uw hand donde tú necesitas milagro hoy. waar u een wonder heeft vandaag. Of een wonder nodig heeft vandaag. La pastora fue conmigo y fue testigo. Pastor ging met mij mee en is een getuige. O sea, no puedo hablar mentira. Zodat ik ik kan geen leugen vertellen. ¿Cuántos milagros Dios ha hecho allá? Hoeveel wonderen God daar heeft gedaan. Algunos tenía que orar por ellos, pero a los otros no tenía que ni siquiera ponerle las manos. Sommigen moesten we ervoor bidden, maar sommigen moesten we niet eens onze hand erop gaan zetten. Porque el milagro lo hace Dios, no lo hago yo. Want het wonder doet God, dat doe ik niet.
Y usted, si usted se enfoca en Dios hoy, En als u vandaag de focus zet op God, todo dolor en la matriz se va ahora en el nombre de Jesús. alles in de baarmoeder zal weggaan in de naam van Jezus. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Hay una mujer aquí que Dios lo está tocando, que tiene un dolor fuerte en su matriz. Hoy se va. Er is iemand hier, een vrouw hier met pijn in haar baarmoeder. En Hoy het is se vandaag, va, het gaat hoy se va vandaag en el weg. nombre de Het Cristo gaat vandaag Jesús. weg in de naam van Jezus El Christus. Dios de poder, el Dios de milagro, ahora comienza a operar. De vader van kracht, de vader van wonder gaat Ahora nu. comienza a operar, ahora toda maldición comienza a ir en el nombre de Cristo Jesús, ahora se va. Hij is aan het Todo God zal dolor, toda opereren. enfermedad ahora Alle pijn, alle desaparece. ziekte gaat weg in de naam van Desaparece, Jezus. desaparece. Verdwijnt, Por el verdwijnt. poder de la palabra, ahora se va en el nombre de Met de Jesús. kracht van het woord En el gaat alles nombre de verdwijnen in Jesús. de naam van Declaramos Jezus. sanidad. Er is- Declaramos milagro. We Declaramos declareren- liberación. we declareren- Liberación. En cada área de tu vida. En elk Sé gebied van je libre en leven. el nombre de Wees Jesús. vrij in de naam van Jezus. Sé libre en el nombre de Jesús. Wees vrij in de naam van Jezus. Sé libre en el nombre de Jesús. Wees vrij in de naam van Jezus. Sé libre en el nombre de Wees Jesús. vrij in de naam van Jezus. El fuego de Dios comienza a tocar. De vuur van God begint aan te raken. El fuego de Dios comienza a tocar tu vida. De vuur van God begint uw leven aan te Y raken. todo lo que está muerto En alles wat dood is, recobra vida. krijgt weer leven. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Toque Espíritu Santo. Raak aan, Heilige Geest. Toque Espíritu Santo. No se canse, no Raak se aan, canse. Heilige Geest. Ya vamos a comer tranquilo. We gaan Dios zo es meteen más eten, importante que rustig. cualquier comida. Dit is belangrijker dan geen enkel eten. Lo que tú puedes recibir ahora, no lo pierdas por cualquier cosa. Wat u vandaag kan ontvangen, Yo raak no er sé niet por kwijt qué voor usted geen vino enkel aquí ding. hoy, Ik weet niet waarom u hier bent gekomen vandaag. pero aprovecha este momento Maar maak gebruik van deze y moment. pídele a Dios lo que tú En necesitas. vraag aan God wat u nodig heeft. Estás en la casa de Dios. U bent in het huis van de Heer. Dios es tu Padre. God is uw vader. Lo que Dios puede hacer por ti, el hombre no lo puede hacer. Wat God voor jou kan doen, kan de mens niet voor jou doen. Lo que Dios puede cambiar, el hombre no puede Wat cambiar. God voor jou kan veranderen, kan de Los mens niet voor jou doctores no lo veranderen. pueden cambiar. De dokters kunnen Ningún niet remedio, veranderen. ningún pastilla lo Geen puede één man cambiar. Geen één Solamente medicijn, el poder de geen pil kan Dios. voor je veranderen. Alleen maar God. Solamente el poder de Dios. Alleen de kracht van God. Aleluya. Halleluja. Vamos a llamar a Jesús 5 minutos más. Yeshua. Vamos a llamar a ese Jesús que hace los milagros, que cambia todo. Vamos a llamar a ese Jesús que puede cambiar tu tristeza en gozo. Yeshua. Vamos a cambiar. Jesús puede cambiar, va a cambiar, va a cambiar todo si tú lo crees. Jezus kan alles veranderen als u het maar gelooft. Si tú lo crees, chámalo, cántalo. Als u gelooft, roep hem, zing Mientras tú het. lo estás cantando, el poder de Dios va a caer sobre ti. Terwijl u aan het zingen bent, zal de kracht van God op u No vallen. esperes que nadie te toque, amados hermanos. Verwacht niet dat iemand je zal aanraken. Deja que Dios te toque. Laat God jou aanraken. Deja que Dios te toque. Laat God jou aanraken. Yeshua. Yeshua. Te llamamos, te llamamos, te llamamos, Jesús. Te llamamos, Jesús. Te llamamos, Jesús. Roepen u, Jezus. Chámalo, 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 chámalo. Llama a Jesús, llama a Jesús, llama a Jesús. Llama a Jesús, llama a Jesús, llama a Jesús. Él está sanando tu corazón, Él está sanando tu dolor. Hij is je hart aan het Él está sanando tu corazón. Hij is je hart aan het genezen. Todo dolor se va en el nombre de Alle pijn gaat weg Jesús. in de naam van Jezus. Todo dolor se tiene que ir en el nombre de Alle pijn Jesús. moet weggaan in de naam van Jezus. Él quiere que tú seas
Hij wil dat jij bent. feliz. Blij bent. Pero tienes que cargar el arca. Maar je moet de ark kunnen dragen. Tu felicidad va a venir de Dios, no de ninguna Je persona. blijdschap zal komen vanuit God, niet van geen enkel andere persoon. Tu alegría va a venir de Dios, no de ninguna Je persona. blijdschap zal komen Amaya, vanuit van God, niet soja, van een andere Lo que persoon. Dios puede hacer por ti, nadie lo puede hacer, te lo Wat vuelvo a God voor jou kan repetir. doen, kan niemand anders voor jou doen. Decídete a buscar la presencia de Dios con todo tu corazón. Zoek het vertegenwoordigen van God met heel je Decídete a hart. buscar a Dios con todo tu corazón. Beslis om God te zoeken met heel je hart. Y vas a salir de aquí cambiado. En je zal vanuit hier gaan. Je zal Viniste veranderen. aquí tal vez triste, pero te vas a ir contento. Je bent misschien verdrietig gekomen, maar je zal Viniste blijven aquí con problemas en tu uitgaan. cabeza, pero hoy te vas libre. Je bent misschien gekomen met Tu hoofdpijn, maar mente je se liberta zal ahora en blij el nombre de worden. Jesús. Je mijn- Dile, Señor, cambia mi mente. God, verander mijn gedachten. Cambia mi mente. Verander mijn gedachten. Cambia mi Verander mente. mijn gedachten. Todo pensamiento Alle gedachten que hay en tu cabeza ahora. die in je hoofd is op dit moment. Dile, Señor, quítalo. Zeg tegen God, haal ze weg. Quítalo. Haal ze weg. Dile, te quiero a ti. Zeg tegen God, ik wil jou. Más que a nada. Meer dan alles Te anders. necesito a ti. Ik heb u nodig. Más que a nadie. Meer dan iemand anders. Lo que tú necesitas Wat u nodig heeft, no es respuesta. is niet antwoord. Lo que tú necesitas Wat u nodig es heeft, la presencia de Dios. is de Aleluya. vertegenwoordigheid van Lo God. que tú necesitas Wat u amai, nodig heeft, no es confirmación. is niet Lo que tú confirmatie. necesitas Wat u nodig heeft, es la presencia de is de Dios. vertegenwoordigheid van La God. presencia de Dios De vertegenwoordigheid te van va a God. decir lo que tú tienes que Zou u saber. zeggen wat u La nodig heeft? presencia de Dios De te va a dar vertegenwoordigheid van dirección. Zou u directie geven? Busca la presencia. Zoek de tegenwoordigheid van God. Busca la presencia. Zoek de tegenwoordigheid van God. Busca la presencia. Zoek het tegenwoordigheid. Creemos, Señor, que tú eres el mismo Dios. We geloven God dat u De dezelfde ayer, God hoy bent. y para siempre. Van vandaag, gisteren en voor altijd. Tu iglesia te anhela. Uw kerk verlangt naar u. Tus hijos te anhelan. Uw kinderen verlangen naar u. Verlangen naar u. Tus hijos te anhelan. Uw kinderen verlangen naar u. Tus hijos te anhelan. Uw kinderen verlangen naar u. Para Dios no hay nada imposible. Voor God is er niks onmogelijk. Si Dios te rescató de ese accidente, Als God u had gered van die ongeluk, no es para que tú estés con tu cara bonita. is niet zodat u met een mooi gezicht kan Es para blijven. que tú le sirvas a Dios. Zodat u God kan dienen. Het is zodat u God kan dienen. Es para que tú le sirvas a Dios. Het is zodat u God kan dienen. No importa la distancia, busca a Dios. Het maakt niet uit naar de ver. Cueste lo que cueste, busca a Dios. Mi hermano, el mundo se Maakt niet está uit wat het kost. acabando. Zoek naar God. Jongens en heren, Hay que buscar a Dios. je moet God gaan opzoeken. Hay que buscar a Dios. Je moet God gaan opzoeken. Gracias, Señor. Dank u wel, Heer. Gracias, Jesús. Dank u, Jezus. Declaro bendición sobre cada persona que está aquí. Ik declareer zegeningen over ieder Y persoon lo die que hier Dios aanwezig comenzó is. hoy en tu vida lo va a terminar. En wat God had begonnen was in je leven zal vandaag eindigen. Lo va a terminar. Het zal eindigen. Todo miedo se va en el nombre de Jesús. Alle angst zal verdwijnen in de naam van Jezus. Todo temor se va en el nombre de Jesús. Alle angst zal verdwijnen in de naam van Jezus. Hay una gente que le dijo a Dios Is er iemand die tegen God zei, en su pensamiento, in zijn gedachten, incluso habló con alguien y dijo, yo no sé lo que me espera el día de mañana. ik weet niet wat mij te wachten staat morgen. Dios sí sabe lo que te espera mañana. Maar God weet wel wat je te wachten staat Por eso morgen. tienes que buscar a Dios. Daarom moet je God gaan opzoeken. Dios sí sabe lo que te espera mañana. God weet wel wat je te wachten staat morgen. Dios sí sabe cómo va a ser tu vida mañana. Tienes God que buscar weet a wel Dios. hoe je leven eruit zal zien morgen. Que Daar tu moet je vida God gaan depende opzoeken. de Dios. Dat je leven hangt Que tu van, vida depende de Dios. dat je leven hangt Tu van vida God. depende de Dios. Dat je leven hangt van God af. Yo quiero orar por ti. Ik wil voor u bidden.
¿Sabe por qué? Weet u waarom? Porque Dios no quiere que tú sigas corriendo. Want God wil niet dat je blijft rennen. Dios te ama demasiado. God heeft heel veel gesproken. Nee, God heeft liefst heel ¿Comprendes veel van español? jou. Sí, un poquito. Vamos a hablar al paso. Dios te conoce demasiado. God kent jou heel goed. Y Dios ha estado contigo desde que tú naciste. En God was met jou vanaf je geboorte. Todos los dolores que tú has sufrido en esta vida, Alle pijn die je hebt geleid, maltrato, emocional, emotioneel, físico, fysiek no era lo que Dios geweld, tenía para ti. was Dios niet te wat está God had voor llamando. jou. God is jou aan het roepen. Él quiere cambiar el caos Hij wil het chaos veranderen en un paraíso. in een paradijs. En el mundo In het wereld no vas a conseguir lo que tu corazón está buscando. zou je niet vinden wat uw hart naar verlangt. La única persona que te valora por quien tú eres es Dios. De enige persoon die u waarde geeft van de waarde die je hebt is Dios no God. te valora por lo que tú tienes. God. Él te valora porque Él te ama. God heeft, Tú eres su creación. u bent zijn creatie. Y Él no quiere que tú te pierdas. En hij wil niet dat je verloren gaat. Busca a Dios. Zoek God op. Satanás quiere destruir tu vida. De duivel wil jouw leven vernietigen. Él es tu hijo. Is hij je zoon? Lo amas. Hou je van hem? Lo amas. Hou je van hem? Él es todo para ti. Hij is alles voor jou. Él es tu fuerza. Hij is je kracht. ¿Sí? Es por Él que tú estás aquí. De pie. Hij is waarom je hier staat op je benen. Si Él no hubiera llegado a tu vida, Als hij niet in je leven was gekomen, tú hubieras estado muerta. want hij was eerst dood, zou jij dood zijn. Él no es un accidente, ni tampoco es un problema. Él Él fue es la un solución hombre que que- Dios no. trajo a tu vida para que tú te mantuvieras con vida. ¿Has aceptado a Jesús en tu corazón? Heeft u Jezus ontvangen in uw hart? ¿Le sirves a Dios? Dien je God? Levanta tus manos. Hef je handen omhoog. Aleluya. Padre, en el nombre de Cristo Jesús, te doy gracias por ella. Cada palabra que ella ha escuchado, Señor, de tu boca, que sea haciendo un cambio en ella. Transfórmala de la cabeza a los pies, desde adentro hacia afuera. Llénala de fortaleza, Espíritu Santo, porque ella necesita mucha fortaleza. Cambia su lamento en gozo. Todo malo pensamiento, pensamiento del pasado, de tristeza, de dolor, hasta hoy, la tormenta, hasta hoy, sigue en su vida. Restáurala completamente en el nombre de Jesús. Dale a Dios un fuerte aplauso. Geef God een groot klapoffer. Dáselo fuerte.